Tei logirok. Ang job, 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 job hwnmani. Ang job maha. Ani job khe ang nono phunuknai naidi. Ani job khe mai langjakno nai tongmani. Jate bo musuk, tok, wok chaphaile hai hinkhe rwphrai mara hwnai jat job. O job ni bagwi ang bwswk salaima, ang norokno sai khna rwnai. Hei, mule, omo tok se phailangkha, chate wani. Mono rwphrai mara hwnai ta, omtai khe. He! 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 Is thani omo hang kwrak ma. So guys, nirok nogo bo haino mai langjak rokno naijaknai, pung, musuk, tok rok naijaknai job tongkhe ano salaidi. Ani email address ang ani channel o rwjak, nirok about o thangnai mano. Mungsa business ni bagwi, jephano business ni bagwi norok sanai hinkhe ano mail khaimao. You know, ang professionally si train tangba, omta hai samung khainani bagwi. Professionally si hwnmaliya ka, by born si ang tero hai. Ajai phuru ni sing si bohogo se swrwng phaijak. Tei logorok ani videos no like, share tei ani channel no subscribe khaimani ta phokdi. Tani ang hai khok sa manai. It's a swag. Tani borok swag no chajago. Kajai ang mungsa samung humung khaiya. Just mai lanai masa ordinary borok si hai phano. Omai kok sakhe bui sao je borok rok like, share tei comment rwo hwnwi. Saboni bagwi nang theke kok sakha.